Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ na wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kyumwa wa matukũ 26 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na nothokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1. Sharon Ndinda nũkũndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Na ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ĩkũlyonĩ yitũ twĩkũlya kana nũkwĩtĩkĩlana na ĩkundi ya Linda Mwananchi kana seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna nũtoetye kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. We nũkwĩtĩkĩlana na Linda Mwananchi kana seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nũtoetye kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩtũkwĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana maũndũ ala maendeeye vaa nthĩ ya Kenya nĩmaetete ũalyũku na kũalyũla ilĩko sya ene nthĩ kũmanya na kũeka kũsesengwa na malĩ yoo, na ĩngĩ kũmanya ũthasyo woo kũkwata maendeeo. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Faith Baptist Presbyterian Church kũya Tseikuru nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwaweta kana kwĩyumya kwa amũika ma Gen Z kũkitĩa nthĩ ya Kenya mwaka wa 2024 nĩkw'o kũetete mawalyũku aa, yu ekũlya atongoi kũtongoesya na ngelekany'o na kwĩyumya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Osea Kĩmanzi nĩwe ũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Aineenea kanisanĩ wa Faith Baptist Presbyterian Tseikuru kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwaweta kana yu kumana na maũndũ ala methĩĩtwe maikũmbĩla nthĩ ĩĩ ya Kenya nĩmaalyũlĩte Kenya kwa kũvingũa ilĩko sya ene nthĩ, kũmanya ũthasyo woo kũkwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ, kũatĩanĩa na katiba, o ta ũu kũlea kũsesengwa kwa ũlaisi. What is happening in the country is revolution. Mapinduzi, majira, vile pasta ameongea, majira yamepinduka, hewa imepinduka. Huwezi kamwe wewe kuamini kwamba utanunua kura ya mtu wa Kenya. Haiwezekani. Wakenya wameelewa kwamba kumbe ile pesa unawaonga nazo ni zao. Wameelewa hiyo. Wakenya wameelewa kumbe haki ya kupata maendeleo ni haki yako ya kikatiba. Wamejua hivyo. O wĩ o vo, Kalonzo aikathĩa kwĩyumya kwa amũika ma Gen Z kũkitĩa nthĩ ĩĩ ya Kenya, aiweta kana nĩmo maetete mawalyũku aa kwĩ ene nthĩ, ala ũkũweta ta mavingũĩte metho ma ene nthĩ aingĩ. Lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mawili. Tokeo la kwanza, watoto wa Kenya hii, Gen Z, Mungu akawafunulia, akaweka nguvu ya kiroho na akili, wakasema, "Nyinyi mumeharibu nchi yetu." Wakachukua bendera ya Kenya, wakachukua chupa ya maji na simu. Na hiyo peke yake wakaleta sifa duniani kote, the Gen Z revolution. Ndio wakati mmoja Ruto akakasirika na hao akaenda kutafuta, akatafuta Raila. Lakini wale watoto, tukio hilo ndilo ambalo limezaa Ol Kalou. Hawa watoto ndio wamezaa. The same Spirit of God, the living God, is what has now descended on the people of Ol Kalou. It is revolution time. Kavindanĩ kau, Kalonzo aikũlya atongoi kũtongoesya kwa ngelekany'o, kũthũkũma ene nthĩ vate kwĩyenda, ainengane ngelekany'o ya ũtongoi wake na silikalĩ ya mũsumbĩ wa tene mũtũtia Mwai Kibaki, aiweta kana nĩmaetie maendeeo kwĩ ene nthĩ vate kwĩyendeesya. Kiongozi ni yule anafanya haki. Na nyinyi ambao mnataka uongozi, please learn by example. Do justice. Wewe jinyime kwanza ndio uheshimike. Mimi nikiwa na Kibaki ndio tukajenga barabara ya kutoka Thika Nairobi, Thika Highway. Lakini Kibaki alikuwa hataki kitu kuitwa jina yake. Nilienda mimi siku moja na Ambassador Muthaura, Head of Public Service, tukauliza Kibaki, tukubali tuite hii barabara ya kutoka Nairobi, 'cause ni iko na eight lanes, tuite Kibaki Super Highway. Kibaki akaniangalia, akaniuliza, "Vice President, huko hiyo maana hii barabara inaenda, hakuna jina?" Nĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa Faith Baptist Presbyterian, Tsikuru kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwavũthĩĩsye minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kwa kũlikya ũteti maũndũnĩ ma ũseseei vandũ va kũminana na mbũlĩli. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Teresa kũya Imenti nĩ kaũntĩnĩ ya Meru, Gachagua nĩwaweta atandĩthya ma nza mayĩ na ũseseei wa kũtwaĩsya ũtandĩthya. Gachagua ĩngĩ nĩwaumanĩa ũneeni wa minista wa ũiiti Aden Duale kwa kumya ndeto sya kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Kĩmani. Susan Kavili na maũvoo asu. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwamũkosoa minista wa ũseseei wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kwa kũtwaĩsya siasa vandũ va kũthĩnĩkĩa mbũlĩli. Aiweta ũvungũlu wa mũuo ta wĩkinyĩĩe mũno vaa nthĩ ya Kenya. Angalia hii mambo ya goons. Tuko na waziri for goonism and coordination of state terror. You cannot tell the difference between the police and goons. Kazi yake ni kupiga kelele kwa mikutano. Waziri wa usalama tangu independence hawaongeangi. Ulisikia Michuki akiongea? Alikuwa anaongea tu once. Na akiongea inafanyika. General Nkaissery haongei. Matiang'i haongei. Huyu ni kelele kwa mikutano. Goons are everywhere. O na ũu wĩ o vo, ndongoi ĩĩ ya DCP nĩyaendeea kũmũtũla mũtĩ minista wa ũima wa mwĩĩ Aden Duale kwa kũtũmĩa kĩthyomo kĩte kyaĩlu kwa andũ ma Mount Kenya, aithingĩlĩĩla kana wendi woo nĩ kwĩthĩwa na ngwatano. Si ametuita mafisi? Basi, mafisi mkuwe tayari. Na mnoe meno. You don't abuse a respected community like the people of Mount Kenya. This is a very respected community that works hard, that has dignity, that has pride. And that is why we want to thank the people of Ol Kalou for restoring the dignity of the mountain people. Hata ungetufanyia mambo ingine yote, but don't abuse us. Aineenea kanisanĩ wa Saint Teresa Catholic kauntinĩ ya Meru, Gachagua nĩwamweta President William Ruto ta mũsumbĩ wĩthĩĩtwe ayosa ĩvaki kũtwaĩsya mĩlati na mbee, vala wasya mũsumbĩ Ruto anendaa silingi bilioni 3 kwĩtĩkĩlya kũendeea kũthũkũma kwa vandũ va kũvundĩsya ita sya Uingereza kana Batuk. Hii Kenya yetu iko na shida. Mambo ya ufisadi imezidi. Too much corruption. Huyu William Ruto ataingia historia ya Kenya kama rais mfisadi zaidi tangu 1963. Wameanza kuitisha hata wazungu hongo. Wazungu weupe. Na hii Ruto na watu yake hawajui wazungu. Hii wazungu mambo ya hongo hawataki. Si kama sisi. Sasa pale Nanyuki pale, iko training hapo ya wazungu. Imekaa hapo miaka mingi. British Training Unit inaitwa Batuk. Sasa huyu Kasongo na watu yake, kwa sababu ya ufisadi, saa ile imesemekana contract ikuwe renewed, the Committee of Parliament for Defence and Foreign Relations, the chairman is called Nelson Koech, ni mtu ya Kasongo. Ameambia hii wazungu, "For us to renew the contract, we want 3 billion shillings." Wakule moja, bilioni 2 wapelekee Kasongo. British have said they cannot pay a bribe to William Ruto and Nelson Koech so that they train our soldiers in Kenya, so that they help us in counter-terrorism. Ĩtina wa ũthaithi, mũtongoi ũũ nĩwaendeea na kũtwaĩsya mbũmbano sya kĩũteti isionĩ kĩvathũkany'o sya Meru. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Mũmbunge wa Kitui Central, Makali Mulu, nĩwavie ĩtheka maũsũngĩo ma ũkunĩkĩli wa TIFA kũkonya ũla wĩ na ũatĩĩi mũnene ĩsembanĩ ya ũpresident, ũla ũnonanĩtye Ruto atongoetye na kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa ĩana, nake Kalonzo ena kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa ĩana. Yu Makali asya ũkunĩkĩli ũũ nĩ wa kwasya Akenya na ũlikĩlĩĩlĩtwe nĩ ũteti. Makali asya ũkunĩkĩli ũsu ũikũendany'a na ũndũ maũndũ ma ũteti mailye kwa oyu. Aineena, Makali nĩwakũlya vatonyeka ata Kalonzo akethĩwa na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 13, vala mbeenĩ ũnaĩ na kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa ĩana. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mũchungaji evoya. Mũyumba wa Kĩtui kya Katĩ Makali Mulu nĩwavũthĩĩsye vanene ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi ya TIFA ĩla yonanisye nguma sya mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka syendee na kũtheea yasianywa na ũkunĩkĩli ũla wekĩtwe mweinĩ wa katatũ, vala Kalonzo Musyoka waĩ na nguma sya kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 aatĩĩe President William Ruto. Ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi wonanisye kana Kalonzo yu akwete kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100, kĩndũ kĩla Makali waleana nakyo na kũweta kana ũkunĩkĩli ũũ nũlikĩlĩĩlwe nĩ silikalĩ no kana kũtheesya Kalonzo na kũkiakisya silikalĩ na mũtongoi wayo President William Ruto no kana oneke nĩwe wĩna nguma ila mbingĩ. Inyuĩ nĩmũnoonie mwei wa katatũ kĩndũ kĩtawa opinion polling kĩneekiwe. Mwĩsĩ opinion polling nĩ kyaũ? Nĩ survey. Andũ ma Kenya manakũlw'a ũketha nĩmũkũnaa siasa sya ũsumbĩ, mũkũnĩa ũ? Mwei wa katatũ manasya makũnĩa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, 25 kwa ĩla 100 manasya makũnĩa Kalonzo wa Musyoka. Na ethĩa Kalonzo wa Musyoka atiĩtwe nĩ Mheshimiwa Rais na kaindo kanini. Nĩkyo mũnonie kĩu? Mweewie sitangaswa? Ai mekie ĩngĩ. Masya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nĩwumie 25%, oka 13%. Ũno ũtonyeke myei ĩlĩ. Makali enda Akamba maikathingithw'e nĩ kĩu na kwĩyũmbany'a kũũngama na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte mateũlulutĩkw'a nĩ kĩla wakĩweta ta nzũ sya Kalonzo. So we want to say this. Some of us are experts in this field of opinion polling. As somebody who has done statistics to the highest level, it is not possible to get results like we saw yesterday. And we know very well it is the government playing around with the figures so that they send us that impression. Tunawaonea 18. Tunawaonea nini? 18. And we are sure you do whatever you want to do. Akenya makũnaa kula, mevĩndũka. Kana mũvĩndũka andũ maitũ. Mũyenda na mũtayenda, the next president of the Republic of Kenya is none other than Doctor Stephen Kalonzo wao. Twĩ mwa andũ maitũ. Makwenda mara kwĩka ata? Because nĩtwasyo tũkwanĩa tũthi election isu. Mũyumba wa Kĩtui kya Katĩ enda Akamba mose kula kwa wingĩ na kwĩyũmbanĩsya kyalo kya kũthi na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũlika Ikulu mwaka twathi. No mũvaka twĩyove kavyũ kũlĩ. Kwoou tafadhali twakisye twĩ na kura na twĩ na ivandĩ kana ngatwĩyũmbany'e kaũ ũsu. Kwoou nyie Makali wa Mũlu nĩngũĩkĩĩa twakũna kĩu nĩtũũthi State House. Inyuĩ mwĩ na mũĩkĩĩo ũsu andũ maitũ? Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Doctor Samson Mumo, ũla wĩsĩkĩe kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ Vaccine, na ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, nũenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kumĩla nesa ũkũni ilovia sya kũkwata mbau masukulu kana capitation. Samson easya kana masukulu maingĩ methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kwaĩlya kĩsomo kya CBE kumana na kũseliwa kwa ilovia isu, kana masukulu kũkwata ilovia nini na kũvalũkya masomo kwĩthĩwa asyai mate na ũtonyi wa kũũngamĩa ngalama ila syĩvo. Aineena kĩĩ ĩtina wa kyathĩ kya kũnenga aũme ma kanisa wa AIC kana CMF mĩtambonĩ mavalũa ma kĩsomo kya ndĩni. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ. Doctor Mumo aweta kana mũvea wa kĩsomo vamwe na silikalĩ nĩvalũkĩte mũno maũndũnĩ makonetye kũnengane ilovia sya masukulu, kĩndũ kĩla kĩkĩte ũmo mwingĩ kwa kũea amanyĩw'a masukulunĩ, na mũno mũno maũndũnĩ ma inengo ĩla amanyĩw'a meũsoma kĩsomo kyeũ kya CBE. Silikalĩ nĩfailĩte mũno katika capitation. Nĩtũkwenda ũtheu mwĩanĩu wa capitation ĩla yumaa ĩkanenganwe masukulunĩ, na kĩla kana na mũsyai wako kana guardian nĩwaĩlĩte kwĩthĩa esĩ kailika sukulu na kayuma kanewa kyaũ nĩ silikalĩ, kuma level ya nthĩ nginya level ya ĩũlũ, mũno mũno kĩsomo kĩĩ kya CBC, kĩla oyu kĩũkũmĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ ma infrastructure, funding na maũndũ angĩ. Nĩkwĩthĩwa nĩtwonete mathĩna katika co-curricular activities. Syana siitw'ĩka siithi mbee nũndũ sii na funding, kana vaitw'ĩka maũndũ mayĩkwa nũndũ vaingwa capitation. Silikalĩ nĩ come up clear, tũmanye capitation yĩana ata, na capitation ĩlikaa ĩvinda yĩana ata, na ĩlikaa yĩana ata akauntinĩ ya sukulu. Nĩtũkwenda promotion sya alimũ free and fair, na mũno mũno alimũ ala mastagnated, especially job group C3, ala mastagnated, mũno mũno maika subjected to interview, Nĩnakũlya silikalĩ yitũ ya Kenya, through parliamentary committee, na through education boards syonthe sya Kenya, nthĩ yitũ ya Kenya, ikunĩkĩle mũno interview ila syũkĩte kwĩkwa sya promotion, nĩ kana syĩthĩwe syĩ free and fair. O ta ũu ena nzama ya kũandĩka alimũ kũĩkĩĩthya kana mĩsaala ya alimũ ndĩnatilwa koti wĩ ĩũlũ. Nĩwenda ĩngĩ maũndũ ma kwambatya alimũ ndeve makunĩkĩlwe nesa na kwĩthĩwa na ũlũngalu na umĩlu mwingĩ. Ũndũ economy yongelekete kana yũkĩlĩte ũlũ, nĩngũkũlya silikalĩ kwĩsĩla William Ruto, mũsumbĩ, nĩ kana increment ya alimũ ĩsiw'e nesa nĩ nzama ya SRC, yũke yĩ validated kana yĩthĩwe yĩ na waĩlu na ĩyĩeka ũtaxiwa. It's like give and take. Na kĩu ta vaccine, nye ndiũngama nakyo. Aneena ĩtina wa kũsĩĩa kũnewa mavalũa kwĩ asomi kana atumĩa ma kanisa wa AIC, kyathĩ kĩla kyatongoew'e nĩ mũtavany'a wa kanisa ũũ, Julius Mulwa. Ĩla tweethĩwa na atongoi mesĩ ndeto ya Ngai kana athwii ndetonĩ ya Ngai, nĩtwĩthĩawa na mbaĩ nzeo, community nzeo, na nthĩ nzeo. Nĩngwona maũndũ ma goonism mongelekile mũno. Yu vaa kanisanĩ ndwĩsa kwona goon, na nĩnonete andũ mailulutĩka mũno nĩ ũtongoi mũthũku ũtesĩ Ngai. Ĩla andũ memanya Ngai mbee, yaani, seek the kingdom of God first, and the other things shall follow. Ona parliament, ona atongoi, ona asumbĩ maitũ mamanya Ngai, tũkethĩwa na ũtongoi mwaĩlu, na mũno mũno ũsakũani ũũ ũkĩte, tũkethĩwa na ĩvinda ĩseo na yĩ laisi, ĩte ya ũaani, nĩkwĩthĩwa maũndũ ala mathũku nĩmongelekile. Tĩsũvĩe mĩsyĩ yaitũ na aũme onthe nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ, nũndũ ĩtĩnengelektĩte wĩa witũ. Nũndũ ĩtĩona andũ aingĩ idlers nthĩnĩ wa mataoninĩ, wathi ũkethĩa mũndũ nũũ ena vinya na ndekũtethya. Nĩngũmwĩsũva ndaĩanĩ ya Yesũ, nũndũ vau mũndũ ilyĩ mana, nĩvo Satani ũkwosa mwanya, na ũyĩsa kwĩthĩa maũndũ nĩmathi naĩ. Kũya nĩkwooka, na maũndũ angĩ mathũku nĩmavikĩa kwĩthĩwa mayũka. Kuma Mĩtavonĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nũkwĩtĩkĩlana na Linda Mwananchi kana seneta wa kaũndĩ ya Ilovi Edwin Sifuna nũtoetye kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027 kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũmwe akasya Mũtongoi TV nĩ Philip Mũlili wa Kalawani. Ĩĩ nũtoetye ona kwĩthĩwa e mũsumbĩ, ena all qualifications sya ũsumbĩka. Ũngĩ akasya aiee, ndatonya, etwa Alex. Nĩ maũtũmani kana maũsũngĩo ala matũmĩtwe nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Tũtaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa ũmwe, nĩtũkwendeea ũsisya maũtũmani maku kana maũsũngĩo ala ũkwĩtha ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ na nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ũtũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na Linda Mwananchi kana seneta wa kaũndĩ ya Ilovi Edwin Sifuna nũtoetye kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident 2027. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ndeto ya mũtongoi yĩ vinya, na wasya wa mũtongoi nĩ wa kwĩthukĩĩw'a. Na yu mũtongoi wa kaunti ya Makueni, His Excellency Governor Mutula Kilonzo Junior, nũkwĩtha aineena na mbaĩ, mbaĩ ya Makueni, Masakũ, Kitui, na Kenya kwa jumla, nĩ kwĩsĩla kameme ka Mũtongoi FM, 100.2 FM, kaunti ya Makueni, Masakũ, 107.5 FM, na Kitui, 103.3 FM. Ũneenany'a ũũ ũkeethĩa ĩmwe kwa ĩmwe mũtandaonĩ wa Facebook wa Mũtongoi FM na kamemenĩ ka mavisa ka Mũtongoi TV. Nĩ ũneenany'a na gavana wa kaunti ya Makueni, His Excellency Mutula Kilonzo Junior. Nĩ wa kelĩ wa matukũ 28 mwai ũũ wa mũonza mwaka ũũ, kwambĩĩa saa 2 sya kwakya, vaa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, o na viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Ĩvinda yũkĩte yĩenda mũndũ wĩsĩ ũndũ wake. Na tũmota, skuta, nginya tuk-tuk nĩsyũkie siũtũmĩa mwaki wa stima. Na tyo ũseo ũkasoma ũtaalamu ũũ. Kwondũ wa ũu, sukulu wa Silver Hills Training College nĩw'o ũtongoetye nthĩnĩ wa kũsomethya ataalamu ma ũseũvya wa tũmota na ngalĩ sya mwaki wa stima, kana electric vehicle and motorcycle technology. Na ũndũ ũla mũseo vyũ, Silver Hills Training College yume mũsyĩnĩ wa Masaku, na wosani nĩũendeeye. Ũkati ũvundĩsye ũndũ tuk-tuk ya stima ĩseũvaw'a, kamota ka stima, skuta, isululu, nginya ngalĩ sya stima, na alimũ nĩ ene ũtũĩka kuma nthĩ sya vaasa ta China. Kũlika, wĩendeka ũke na kĩvandĩ kyaku tũ. Kosi sitũ nĩ sya kwambĩĩa mwai ũmwe, myei 3, nginya myei 6, na nĩtũkũmanthĩa industrial attachment. Neena na Silver Hills Training College kwĩsĩla 0723152515, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me Masaku, ngolovanĩ ya Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket. Lilikana, wooka Silver Hills Training College, nĩtũkũola viisi kwa kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa 100. Osa ĩvuso oyu, tw'ĩka mũtaalamu wa electric vehicle and motorcycle technology vaa Silver Hills Training College. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President Ruto easya kana mũuo ti kĩndũ kyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩineenanĩw'a kana mũuo wa nthĩ ya Kenya nĩ wa lasima. Aineenea kũya Amagoro, Teso South, kaũntĩnĩ ya Busia, Ruto nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana kũkeethĩwa na ũsakũani wa mũuo 2027, aiweta serikali nĩkwĩka ũndũ vatonyeka kwĩkĩĩthya nthĩ yĩnathingithĩka. Aiweta nĩmekũminana na mbũlĩli na ila mũno syĩvithĩte ĩsyĩtwanĩ ya kũtwaĩĩsya maandamano. And I agree that peace is not negotiable. All of us, irrespective of who we are, our persuasion, our political leaning, whatever it is that we believe in, we must have a peaceful nation. I want to assure you, as the people of Kenya, that we will have peaceful elections next year. Tutakuwa na uchaguzi wa amani mwaka ujao, kwa sababu elections come and go. This nation must remain firm and united and stable. Kwa hivyo, we are going to do everything possible to make sure that this nation is stable. Tulikuwa na mchanganyiko kidogo hapo nyuma, wakati mambo ya uhalifu ilizidi, na hatukukubaliana kama taifa, hii uhalifu tutakabiliana nayo namna gani? Kwa sababu mara tulikuwa tunawaita hawa ambao wanaleta fujo, wanachoma mali ya watu, wanaharibu biashara ya watu, tunasema hawa watu wasiguzwe, ni watoto wetu. Lakini tumeona ile hasara inapatikana, sababu wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons, wanaleta fujo kila mahali. So tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie wote. Hakuna mtu ataruhusiwa kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Kila kiongozi apatiwe nafasi ya kujieleza. Wale wenye wako na ajenda waeleze ajenda zao, wale wako na mpango waeleze mipango yao. Ĩkundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi kwa mũthenya wa kelĩ nĩyamba kambi ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua wa nthĩ ya Kenya, na vala matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna matwaĩĩsye ũmbano mũnene wa awana kĩwanzanĩ kya Posta kauntinĩ ya Bungoma. Atongoi aa maineena nĩmaweta kana yu kyalo kya Edwin Sifuna kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident nĩkyambĩĩa, na kĩeleelo nĩ kũmwĩnũkya President Ruto, maithingĩla kana nĩmeũthi ũkwatana na atongoi angĩ nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Kĩĩ kĩuutani. Makili ma ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Bungoma mayumĩlya kũmathokya atongoi ma ĩkundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi matongoew'e nĩ seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna. Sifuna aineena ũmbanonĩ ũũ na ũla wĩ wa kũsyoka mũsyĩ kwake nĩwonany'a mea ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ twathi, ayĩvĩta kũmwĩnũkya President William Ruto. Munanichocha. Munanichocha. Hii ni moto ya masakari. Ni ya masakari. Ni ya magazeti. Nitageuka nikute mmehepa. Tuende mpaka mbele. Tuende mpaka mbele. Tuende mpaka kwa debe. Tukutane na huyu mtu mundu. Watu wa Bungoma, niwaulize, mnataka Sifuna apewe kiti gani? Mnataka apewe kiti gani? Mnataka apewe kiti gani? Nataka mseme kwa sauti, Kasongo asikie. Mnataka apewe kiti gani? Na nimekuja na kijana wenu. Sasa huyu ni wenu, sio wenu? Wenu, sio wenu? Wenu, sio wenu? Kwa hivyo 2027 tuko na kijana wetu pia, kijana ambaye anaitwa Sifu, anaitwa Sifu. Ndongoi ingĩ na ila siũkwata mbau Sifuna nĩsyaweta kana ĩkundi yĩĩ ya Linda Mwananchi yĩthĩwe yũka vamwe na kũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ya ũlei kũneenany'a na kwalany'a nzĩa sya ũsinda ũnyuvani ũkĩte. Na sisi tunasema hivi kwamba Sifuna atatafuta marafiki, lakini atatafuta marafiki kama yeye pia ni presidential candidate, akae na wengine kama ni candidate. Twende kule Nyanza, tuombe wale Wajaluo kura, wanakupenda. Tuombe wale wa Kisii kura, wanakupenda. Tukitoka hapa, tukiwa Kisii, tuongeleshe Matiang'i, tukae naye chini. Tukitoka hapo, twende kule Eastern. Wakamba wanakupenda. Tuongeleshe Mheshimiwa Kalonzo, tukae chini, tusikizane. Tukitoka hapo, twende kule mlimani. Tutapata Riggy G. Semeni Riggy G. Riggy G ria. Riggy G ra. Riggy G trim. Riggy G tear gas. Ndilivoti ya Vilingi wa Mũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ndee kwosa maũsũngĩo ũkonĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ kana nũkwĩtĩkĩlana na ĩkundi yĩu ya Linda Mwananchi kana seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nũtoetye kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident 2027. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ mbee wa 40,000 kuma isionĩ sya Utawala, Githunguri na Mavoko meikwatĩwe kũtetheka na kĩw'ũ kĩseo na kĩtheu kya kũtũmĩa ĩtina wa kũthela kwa mũlati wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Utawala. Aineena ĩtina wa kĩkalo na amwe ma ene ianda kĩwanzanĩ kya Little Angels ngalĩkonĩ sya Utawala, minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ Onesmus Kuyu nũumya wĩtano kwĩ silikalĩ kwĩkĩĩthya nĩyalikĩlĩĩla na kũendeea kũthĩnĩkĩa mathĩna ma kĩw'ũ ala mekũmbĩlĩtye imwe sya soko ila sitoanĩe na mũsyĩ mũnene wa Ilovi. Aiweta soko isu ta syĩna namba nene kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ na kĩw'ũ kyaĩle kũkwatĩkana kwa wingĩ. Karo Mũnyoki nĩ mwandĩki witũ. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Onesmus Mwĩakũyũ, nĩ kana no maendee na mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ, no kana kũkitana na mũo wa kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Tumekuwa na wananchi wa Githunguri, tumeongea, tukajua the costing of the last mile connectivity, na tume agreed that within the 191 courts tutakaa chini na wao on Wednesday ndio tuweze kuona how much we require for every court, so that we resolve that, so that in the next 2 months all the courts should be having water in the next 2 months. O kavindanĩ kau, Kũyũ nĩwamĩkũlya silikalĩ ya ĩũlũ kũlikĩlĩĩla na kũtetheesya kũkitana na mũo wa kĩw'ũ isionĩ kana sokonĩ ila itũanĩe na mũsyĩ mũnene wa Ilovi, nũndũ wa wongeleku wa namba nene ya andũ ala mekwĩkala isionĩ isu. And this is my appeal to the president. There is no Nairobi without Mavoko. There is no Nairobi without Kajiado. There is no Nairobi without Kiambu. Those are metropolis. So when I look at the demand for water in Mavoko is more than 30 cubic in a day. We are only getting 9,000 cubic. We have a deficit of 21,000 cubic. Mũtongoi wa ekali ma Mũthwanĩ Dennis Oyunge, ũla evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ, nake nĩwakathĩĩa matambya asu ma kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ kĩtheu, aiweta namba nene ya ene nthĩ nĩkũvikĩa kũtetheka. And if this is going to be achieved, this water connectivity for fresh water, I'm telling you, it's a major milestone, not only to our national indicators for access to clean water, even global goals for sustainable goals for clean water to households. Raphael Mutie kuma kampuninĩ wa Mavoko wa Water and Sewage Company nĩwamekĩĩthisye ene nthĩ kana nĩmeũtata ũndũ vatonyeka kũminũkĩlya mĩlati ĩsu ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ vate kũkua ĩvinda yĩasa. And I want to make a commitment as a lead agency, as the lead person in that process, that within the set timelines that we are going to deliver this project and ensure that all those are supposed to get water are connected and we are giving them water. Tumekuwa na shida kubwa. As we all know, maji yenye iko na sodium ya boreholes ni hatari kwa afya ya binadamu, hata kwa ujenzi ya manyumba. We are hopeful that through the grants and through the bodies that are involved, we are going to get a lasting solution na all will be well. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ PS Mary Muthoni nĩwaumya ũkany'o kwĩ amũika ĩũlũ wa kũlika mĩteonĩ ya atongoi ala matwaĩte mawendi moo mbee na kwenda kũmatũmĩa kũlua nduthi vandũ va kũmatetheesya kũmokĩlya. Kwĩanana na Muthoni nĩ kana yu vatialĩte kavinda kanini ũnyuvani ũtwaĩĩw'e, na ateti maendee na ũsyĩmana na mũika mũnini kũmalikya maũndũnĩ mataĩlĩte. Aimenda kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kwĩkonĩa na mawalany'o ma silikalĩ kũunĩka. Kavindanĩ kau nake, komishena mũvĩanĩ wa ilovia CRA Benedict Muasya nĩwenda silikalĩ kwosa amũika aingĩ kuma Ũkamba kũlika mũvangonĩ wa silikalĩ wa internship ta nzĩa ĩmwe ya amũika kũkwata ũtũĩka. Twathĩnie mũno ĩ. Tunajiangusha namna hii. Moka. Imba na mimi, sema nini? Wale ambao wanaongoza hapa, wale vijana ambao walikuwa na shughuli pale State House, na tumekusubiri ambao umesonga sana. Wacha nimkaribishe organizing committee. Ningeomba tuangazie amani katika nchi yetu ya Kenya. Tusije tukatumiwa kuangamiza wengine, tusije tukatumiwa kuangalia wengine na vijicho mbaya, kwa sababu unasikia sisi, nyinyi ni wanabiashara, na mwanabiashara habagui. Lakini pia kukukumbusha, serikali inakujali wewe. Kwa hivyo, tukielekea katika 2027 general elections, I would pray for peace, I would pray for unity. Mimi ningewauliza na nikawahimiza vijana wale wako hapa, muangalie every opportunity yenye serikali inapeana, kama ni opportunity yako, and grab it. People in the jua kali sector, wale wako hapa Machakos, wale wako Kitui, wale wako Makueni, na eneo hizi zimekaribia Ukambani, every time there's a project, we want our artisans, our jua kali artisans, to be given opportunities to be suppliers of things that we don't have to import. Vijana wetu ambao wametoka university, kwa sababu hawa vijana inafika wakati wanaambiwa, "Tupatie CV na utupatie ikiwa na experience." Sasa experience ya kwanza ile tunataka ni every time the government is taking the next cohort of interns to consider a large number from our region so that our kids who have just transitioned from universities can get opportunities for on-the-job training, build their CVs, and also get opportunities because most of the times vacancies arise while you're still serving your one-year internship. Ĩtina wake kwĩyĩĩkĩĩthya ta we ũkũkũma mũno ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ kwa kyama kyake kya DCP kũsinda ũsakũanĩ mũnini wa Ol Kalou kaũntĩnĩ ya Nyandarua, Rigathi Gachagua nũlasimĩkie kũvanĩĩa ndambũka ya mĩthenya thanthatũ ya kaũntĩ sya Embu, Meru na Tharaka Nithi ĩlembetanĩ ya Mount Kenya East. Ĩlembeta ĩla amwe ma atongoi mayo methĩĩtwe maisukumĩĩa ĩtilanw'e kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya West kumana nayo kwĩtha ĩteũkwata mbau Professor Kithure Kindiki tawe Deputy President. Ũneeni ũla Kindiki wĩthĩĩtwe aithya yetheka aiweta kĩĩmanĩ kĩmwe, Gachagua e kĩĩmanĩ kya umĩlonĩ wa sua, nake Edwin Sifuna atongoesye Linda Mwananchi kũsyĩma ĩlembeta ya Western. Sifuna, ũla ũkunĩkĩli wa ikundi ya TIFA kyumwanĩ kĩĩ, wonanisye nĩwe wĩna ũatĩĩi mũnene vala President William Ruto nũminĩte ũtongosya. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩwasya kana vinya wa kĩũteti wa President William Ruto kĩĩmanĩ ũnanaambĩĩsya kũtheea kwa kĩlungu kĩnene ĩtina wa kyama kyake kya UDA kũsindwa ũsakũanĩ mũnini wa Ol Kalou kaũntĩnĩ ya Nyandarua. Minista wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ Geoffrey Ruku anatongoesya atongoi kĩvathũkany'o ma kaũntĩ sya Mount Kenya East ila nĩ Meru, Tharaka Nithi, Embu na Isiolo kwĩthana na ĩlembeta ya Mount Kenya West maiweta kana mayeteele kwĩkala nza wa silikalĩ tamo. Atongoi aa methĩĩtwe maikonany'a ĩlembeta yu ya Mount Kenya West ila nĩ kaũntĩ sya Kiambu, Nyeri, Murang'a na Kirinyaga kwa kũema kũkwata mbau Professor Kithure Kindiki tawe Deputy President o tondũ maneethĩĩtwe maikwata mbau President avĩtu ma Mount Kenya, vamwe na ũla ũnaĩ Deputy President mbee wa Kindiki, Rigathi Gachagua. Mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people. I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Yes. Sisi ni jamii moja. Atena ũkũmũ ĩũlũ wa kĩĩma kyonthe kĩla kĩendee kũvĩndũka kuma kũkwata mbau kyama kya UDA na kwambĩĩsya kũkwata mbau kyama kya Rigathi Gachagua kya DCP kĩla neti yakyo ĩnakwatisye ngavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kyumwa kĩĩ, Kithure Kindiki aendee kũkita mwanya ũla wĩkalĩle wa Deputy President ungu wa President William Ruto kwĩanana na namba ya kula ila ũtonya kũete kuma kĩĩmanĩ masembanĩ ma ũsakũani tũendete. Mwanya ũla waumĩlilwe mata nĩ atongoi ma kyama kya ODM kuma malembetanĩ ma Nyanza, Western na kĩsũanĩ. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate, vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou, I have sent word to our son, Professor Kithure Kindiki, to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Ukipata shida hapo mbele, because utapata. Welcome back home. Maendee kũsola kĩkosi kya kũkwatana na mĩmeo na President William Ruto ũsakũanĩnĩ tũendete kyumwa kĩĩ, mũnini wa kyama kya Jubilee Fred Matiang'i nũnakomanĩte na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, ũla wikendi ũtongoesye kĩkosi kya Linda Mwananchi kwĩkũnĩa maleve ĩlembetanĩ ya Western. Kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ikundi ya TIFA nĩ kana Sifuna nĩwe namba ilĩ kwa nguma ya ateti ma kĩvĩla kya ũpresident na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100, ĩtina wa President William Ruto ũla wĩna ũatĩĩi wa kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100, na namba itatũ nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vala atongoi ma Kenya Kwanza manamwendie Kalonzo kũkwatana na kũthũkũma na President William Ruto. Maiweta kana kalata nĩkathaũkiwe nĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa Kalonzo kũvatwa kũkĩlya kĩvevelo kya President ngalĩkonĩ ya ũlei. Siitwi SG tena siku hizi, sio naibu wa kiranja, lakini vijana wameniambia leo ninatoka kwa SG, ninaenda kwa HE. Unajua HE? Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala Professor Philip Kaloki ũla naĩ mũatĩĩi mũnene wa kyama kya Wiper kaũntĩnĩ ya Makueni ũnavĩndũie ĩkinya na kwambĩĩsya kũkwata mbau President Ruto vala wĩ katĩ wa ateti angĩ ala kyama kya President Ruto kya UDA kĩũngamĩtye ũsakũanĩnĩ twendete kaũntĩnĩ ya Makueni. Ta mbele amwe ma ateti ma ngalĩko ũlii manawetie vanie kũvalany'a ngome ya kula sya Kalonzo Musyoka, ũla ũendee kũkũnĩwa maleve myei kauta mbee wa ngalĩko ũlii kumĩla mũteti woo masemba ma kĩvĩla kya president. Yu wĩa wake nĩ kũola kula sya Kalonzo. Yu vau yu nĩvo tũũvanda ndani twĩ nake. Yu Kembo evangĩte kũsindana nakwa, nĩ mũkũna tene. Kwakya tene. Mbaĩ yaĩle ũngama yĩ kĩndũ kĩva? Mbaĩ yaĩle ũngama yĩ kĩndũ kĩmwe. Nũndũ ũmũnthĩ Raila ona atevo, nũndũ ena MPs me aingĩ, ena senators, ena women rep, ona nĩona andũ make ona kavulĩnĩ mainengwa wĩa. Tĩvũthĩthya Kalonzo nĩkĩ? Nĩwĩsĩ, kwani ko tĩmenete? Nĩtĩmenete? Tũeke kwĩmena. Nũndũ kwĩka syĩndũ ingĩ nĩ kwĩmena. Ona kengwa wendete mũndũ ata, kengwa nde na mbaĩ nde nayo. Ona famĩlĩnĩ, mũndũ ũla ũtembethaw'a ena famĩlĩ, tyo ũkanaw'a, akewa syoka va, ũsyoke va mũsyĩ, tiw'o? Mwa tafadhali mbaitũ. Tũkwatĩe His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wao. Ũteti w'onthe wũka kavindanĩ kala mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ũendee kũtũlwa mũtĩ kwa ũneeni ũla ũtonya kũthothea wanĩko na kaũ vaa nthĩ ya Kenya. Wakana ĩlembeta Mount Kenya nĩmeũmantha kĩkundi kya kũsesea atongoi ma ngalĩko ũlii kumana na mbũlĩlĩ ila syĩthĩĩtwe ivithũkĩa na kũlua nduuthĩ mbũmbanonĩ. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩkwonany'a Gachagua na mũvango wa kwambĩĩsya nguthu ya alei ta ĩla ya ũsakũani wa mwaka wa 2007 ya Mungiki. Kĩndũ kĩla ũnawetie ndesa kũkĩtĩkĩla vamwe na mbũlĩlĩ ila syĩthĩĩtwe iliwa nduuthĩ, o tondũ President William Ruto ũnanenganie mwolooto kyumwanĩ kĩĩ. Our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. Ndĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa va Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũminũkĩlĩtye maũvoo maitũ, we nũkwĩtĩkĩlana na Linda Mwananchi kana seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nũtoetye kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident 2027? Ũmwe akasya, aiee, Sifuna ndanamba kũvikĩĩa ũsumbĩ, ekaneena araka, ambe ũkwata Kalonzo kw'oko nĩ kana yĩngĩ tũmũnenge. Ũsu nĩ Peter Wambua kuma Kalawanĩ. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, woni wakwa, Sifuna ndanamba kwĩthĩwa e na ũmanyi wa kũtongoesya Kenya. Ũtongoi wendaa mũndũ ũthũkũmĩte ta waziri myaka mingĩ. Ũsu nĩ woni wa Paul Ndunda kuma Masinga. Ũngĩ akasya, Kalonzo tosha nĩ striker kwa kuma kũya kwa Mwaũra. Nĩ katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩloela maũvoo maitũ. Syongama saa 3, nĩtũkĩthĩwa twĩsyokethya tũendee na kũmanyĩthya. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania.